January ni 29, thonghnih kum 26, cacawn nili ni Samuel Baibal pahnihnak le Salm a ngan 132 na chung le cun thawngṭha bia ah Mark chungah si lai. Mark a ngan pali a hme 21 in 25 tiang. Jesuh nih putar nih mei-inn kha nan i luhpi tikah kho tangah siseh, ihkhun tangah siseh nan chia bal maw? Meifar vannak hmun ah khan nan chia tawn a si lo maw? A ken i ṭhup a simi vialte kha a langnak hmun ah chiahpi an si dih lai. A chinkhun a simi thil vialte kha hun an si dih lai. Cucaah theihna hnah nan ngei ahcun thei ko u tiah a ti. Cun hi zong hi a chim hna, nan theimi kha ṭha tein ruat u. Nanmah hna nih nan tah hna ning tein tah nan si ve lai i tam deuh hmanh chap nan si lai. A ngeimi kha chap an si lai i a ngei lomi cu a nge ciami hmanh kha chuh an si lai, tiah a ti. Khrih Bawipa thawngṭha bia. Ka dawtmi u le nau hna nin kan relmi Baibal chungte kan zoh ti ah cu a bik ah tuaidornak timi Mirang nih humility, Kawl nih hnichiaching Mapi cu zei he dah kan tahchung lai ti ahcun mei-inn pakhat kan van ti ah ma mei-inn ah cu zinan rawn a herh. Cu zinan cu a um lo ah cu me kan van ti ah zong a al kho lo, a ceu kho lo. Cu bantuk in tuaidornak kan timi humility hninchiachi timi cu mei-inn chungah meti zinan bantuk kha a si. Cu ruangah na mei-inn ti zinan a simi tuaidornak nih zungzal a ceu lai timi ceunak ah khan nang cu vawlei ceunak na si tiah Bawi Jesuh Khrih nih a kan ti. Ceunak taktak pek ding cu zeidah herh? Kan ceu khawhnak ding caah kan lungthin toidornak te, cu nungnenam te, ṭhatnak ruahnak te vialte, mah vialte kha ceunak pi kha a si. Baibal hlun Samuel chungah kan zoh ti ahcun David nih Pathian mei-innpi a si i a ceunak caah Pathian lianngannak cu a kut chungah a pek i a ceu ti kha Baibal hlun chungah kha David i a nunzia kan zoh tiah kan hmuh. I David nih kan hnulei kha ka hei zoh ṭhan tikah Bawipa lianngannak ceunak pi cu ka hmung i a ka umpi zungzal. A ka khamh, lamhlapi in a ka hruai zungzal. Bawipa cu ka tihza ngaingai tiah David nih kha a ra ti. Cucu Pathian thluachuah a ra hmungnak le nihin ah Pathian nih a ceunak kha David chungah kha a langhter. Cucu David nih tuaidornak tein Pathian kha a biak i Pathian kha zum nih a nun i cucu Pathian nih ceunak pi, teinak pi le ṭhawnnak le thluachuah pi kha a pek. Nihin nang le ke vawlei kan nun lio ah hin pumpak cio in i ruak usih. I porhlawtnak kan ngei maw? Mi kan soisel maw? Mi thangchia, thongchia, phuntling kan tuah maw? Tuaidor lo in kan um maw? Humility kan timi tuaidornak te Jesuh Khrih nih zeitluk na tuaidornak a ngei. Pa Pathian nawl ngai i vawlei ah cun minung ah cang. Cu lawng si loin keimah cu Bawipa sal ka si a ti. Pathian pi si. A zultu hna i a ke a ṭawl hna kha va zoh tuah u. Ke cu nihin a niam bik hna kha si. Jesuh Khrih nih tuaidor tein kha amah Pathian zong si sa zong si a zultu amah nih a thimmi pawl a ke kha a ṭawl hna. Nannih zong khi bantuk va tuah u a ti. Va tuah u a ti. Tuaidornak khan ngei u. Pathian ceunak nan hmung lai. David siangpahrang bantukin nihin ah Ceunak nan hmung lai. Toidor a ti. Cucaah toidornak cu nihin ah meinnpi zinan bantukin a ceu kho bantukin kan min i kan hmun kho lomi nunnak chungpi kha a um. Jesuh Khrih nunnak hi kan zoh te toidornak kha a si. Cu Mother Teresa nih nihin na vawleipi ah khan hi a naw ngai in kha ra ra i India ram ah rian a ra ṭuan ti ah khin kan zoh tiah sister pakhat te kha si ko. Sin a ṭuannak te cu mi sifa le mi nih an hlawnmi India ram chungah lampawng ah a thimi mi nih an hlawnmi kha a va char i a zawtmi kha siizung ah kha a zohkhenh. Ei awk ngei lomi kha amah ei ding zong kha a pek. Nikhat cu mah bantuk ei awk ngei lomi a va hmuh ti ah kha a lak i amah pakan nih cheukhat a pek i a eiter. Cucu nihin ah dawtnak le cun toidornak le cu bantuk mi nih an tuah duh lomi tuahnak cucu Khrih nunnak a si. Ni Khrihfa nih zawnruahnak pakhat le pakhat a ngei lomi kha peknak nunzia te kha kan cawnpiak. Baibal nih cu ruangah nihin kan nunnak te ah nang Khrih i nunzia te i cawn i toidornak tein nun i zuam u sih, i porhlawt hlah u sih, mi zong kha soisel hlah u sih, Pathian duhnak bantuk a nungmi si i zuam u sih. Cucaah nihin Khrih nunzia ah toidornak a ngeimi kan si ahcun Pathian ceunak Pathian fa zungzal in kan si lai. Radio Veritas Asia, Hakahol in caan hmannak.